Ok les gars, là il se passe quelque chose de fou, les mouettes elles arrêtent pas de chasser dans la zone là. Depuis tout à l'heure ça saute, ça saute. So, on va essayer d'aller sur ce rocher là en balle. Je sais pas comment on va faire. Va falloir marcher dans l'eau. Non, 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 non. Fishing. Je sais pas ce que c'est, ça a l'air d'être léger. Oh, joli barra. Joli barracuda. Wow. Ah, décroché, il est juste là. Il est juste là, je l'ai accroché par la queue direct. Oh là là. Tu te chillais un peu trop toi mon ami. Bang bang. Petit barracuda. Petit barracuda bien 5. Wouh. Petit salto. Regardez-moi ça là-bas. Oh là là, ce feeling de fou. Ça chasse, ça chasse. Ça chasse fort, putain. Ça saute. Oh là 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 là, mais regardez ce qui se passe. C'est incroyable. Je devrais mettre un jig. Oh là là. Moi je vais casse mon pote, casse. Oh il va l'avoir, oh il va l'avoir, oh là là. Ah ça va être sale. Ah ça va être sale. Oh là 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 là, ça saute dans tous les sens. Ça saute dans tous les sens. No way. C'était quoi ces actions de feu là? C'était quoi ces actions de folie? Ce sont les grosses paniches là. T'es mâché lui là. Oh là là. Oh, fish. Ça a pas l'air d'être gros. Oh, c'est un peu puissant quand même. Ça vient vers moi là. C'est pas très gros, ça a pas vidé le Saragossa.
voilà. Bonita, bonita. Bonita, bonita. Oh, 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 oh. Ah, il est bloqué dans les rochers là. Youhou, bonita. Oh, oh, je glisse. Oh, je glisse. Oh, je glisse fort. Je ne sais pas comment faire. Je ne sais plus comment faire. Ouah, ouah, ouah. Oh, oh. Oh, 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 oh. J'ai l'hameçon dans le doigt.